Apaan? Kata Pak Ustadz tidur itu ibadah. Ya gue juga baru tahu lah ya, tidur itu ibadah ya. Sama Pak Ustadz pinter banget ya, belajar sama siapa ya? Kagak tahu gua. Makanya ya. Guru si Ustadz juga kali ya gurunya. Tukang buah. Buset. Makin nanya lagi lu. Ayo Teng balik. Ayolah. Lu bawa motor? Bawa gua. Bawa. Tumben biasanya lu gadein Teng. Namanya orang butuh mah digade, Le. Lah, weh. Udah kagak ngaji. Ngaji lu, cari Pak Ustadz. Pak Ustadz lu. Gua ngajinya di rumah dulu. Buset. Sobat bener ngaji di rumah. Lu enggak ada akhlak lu. Gua habis disuruh rumah gua lah beli ini belanja sayuran. Kita jangan ilmu pengetahuan terus, ilmu akhirat sekali-sekali. Nah, bener. Ya gede mau jadi apa lu? Tukang bakyak lu. Bodoh ah. Wah, gua mah jago. Ya udah, ayo. Teng. Apa? Gua di base camp aja ya. Oh ya udah. Gua mau ibadah. Iya. Ya, Teng. Apa sih, Le? Gua mau ibadah dulu di situ. Buset, yang bener aja lu ibadah di situ. Tenang aja, ntar pahala gua segede gunung Uhud. Buset, ya dah. Ya. Percaya gua sama lu. Duluan. Iya. Ya udah gua balik. Ya lu ya, iya. Ikut ya. Oke, hati-hati ya. Enak banget Pak Ustadz ajarannya tidur ibadah. Besok gua tidur di tempat kerja, gua kali ibadah. Kalau begini banyak caranya mau pahala gua banyak gini mah. Mantap. 1 hour later. Bangun, bangun. Bangun. Bangun, udah maghrib. Bangun, udah maghrib, nggak bangun. Bangun, udah maghrib. Woi, udah maghrib, udah maghrib, woi. Bangun. Bangun. Nah, bangun. Bangun. Seruan. Udah maghrib. Bocah kecil tahu apaan sih? Gua lagi ibadah. Terus. Ganggu aja lu, kayak romok lu. Buka woi, buka puasa. Ah, bangun dah. Woi, bangun, udah maghrib dah. Bangun, apa ya? Maghrib bangun. Woi, bangun. Lah, kebangunan ini. Kabur aku lah. Ayo, gua ajak yuk. Ayo. Lu ngapain itu di situ? Tungguin Oleh. Ikut gua yuk. Di lohor deh, tidur aja ya. Parah bener emang. Beli lontong ya? Iya. Isinya pasir. Iya. Iya dah. Jeh, si Oleh itu. Ngapain itu dia? Tidur aja. Buset. Kayak sapi gelonggongan. Woi, Le. Buset, kayak sapi gelonggongan ini bocah tiduran mulu. Ngapa sih lu, Gar? Ganggu aja. Gua mulu. Kata mau ngabuburit. Gua lagi ibadah. Ibadah apaan lu begini? Lu mah ilmu lu cetek, gua yang dengerin ceramah Ustaz. Tidur doang juga lu, buset. Ilmu lu mah cetek, Gar. Ayolah, ngabuburit lah. Mau mau, Pak. Mau nggak, Pak? Mau ibadah aja. Buset, sapi. Woi. Lah, woi, buset, Jet, parahnya bocah ini. Gak bangun-bangun. Kayak sapi. Ah, mendingan gue sendirian aja lah. Angguran sendalnya gua lempar ini bocah biar nyariin, nggak tahu. Tan, lu lihat no, masih tidur aja. Lu bangunin. Udah jangan, biarin aja. Udah, ayo. Ya. Aduh. teh namanya. Panas banget dalam, mandi lagi. Lalu sih. Lah lu teh. Lalu emang apa lah? Yang rumah gua sih. Iya juga sih. Gak asik amat lu, udah rapi aja. Gua aja belum mandi. Wah, kira udah rapi kali. Gua mandi dulu dah. Lu mah enak udah mandi ya? Gua udah rapi dari tadi. Enak, agak lengket. Gua lengket banget kayak ulet. Udah nah. Ya, tunggu dulu. Jangan lama. Iya, bawa ya. Mending gue main game dulu ini mah, sambil ngopi juga bisa dapat segelas ini mah aturan. Ah. Hour later. Ayolah. Kemana? Oh iya, gue lupa bawa sejadah lagi, nyium sejadah dong. Ada aja yang kurang. Ah, ribetin aja. Parah amat. Buruan. Dulu. Nih, ada nih. Ini sejadah bekas peninggalan babe gue nih. Lu bisa terbang kek. Ngilang juga bisa pakai ini. Udah. Ah, ayo. Tapi lu ngomong-ngomong punya peci. Gua kagak ada. Minjem apa? Lalu lucu amat, di kan rumah lu. Masa lu pinjam sama gua? Balik lagi ke rumah gua jauh. Udah nggak apa-apa, ayo lah. Yang mau berangkat sekarang ini. Udah tuh lu pakai peci gua dah, gua pakai ginian aja. Lah iya. Cerdas. Ya, jenius banget lu. Nah, sekarang apa bentaran? Sekarang Bebas. aja. Sekarang. Ayo dah, ngopi dulu di masjid. Emang tuh ada tukang kopi? Ada aja yang lewat, yang keliling. Janda. Aku janda dong. Tapi cewek lu nggak lu ajak terawih? Dia mau udah jalan bawahnya. Gue begawe ini gamblok gua dong. Ah, gamblok mulu lagi lu, gelandotan aja ke tuyul. Ah, elah. Aduh bro, abis buka enak banget ini. Ngopi kali enak mah ini. Mana Gar kopinya kagak, baru-baru kopi Gar. Air gelas doang Gar ini, lu mau ngopi Gar gelas doang Gar. Iyalah, seduh Pak. Rugi gua. Rugi. Enakan Gar. Lu nggak pulang kampung bro? Ye, lagi lockdown, tolol. Goblok, gua nggak pulang kampung tuh nggak balik lagi. Nah, masih aja takut sama lockdown lu lah. Ih, domelin. Lu mau ngopi Gar? Mana ngopi ini atuh kopi doang gelas doang Gar ini Gar. Seduh, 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 seduh. Seduh. Udah seduh Gar ini. Guyup Gar ya? Guyup. Enak banget Gar. Lu mau Gar kopi Gar? Aduh, itu kopi Gar. Satu doang buat apaan bro? Buat bacot lu doang satu. Bacot gue gak enak Gar, kopi satu. Jangan-jangan. Set. Pun beringin merah-merah ini, Teng. Lihat apa? Terawih, Bang. Terawih. Terawih masih 29 hari lagi sih. Ini nih, Teng. Ingat umur orang mah, Bang. Au lu, Bang. Dikit lagi bau tanah juga. Parah. Iya, emang gua kira gua urugan. Lu kali Gar yang urugan, Gar. Ji, lu bro yang bener bro. Lu kata gua urugan. Ji, muka lu kan Gar hitam banget Gar. Jadi jebros gini jebros. Iyalah. Make mainin jenggot-jenggot gua lagi nih. Wah, jenggot lu kayak Ustad Gar. Muka udah kayak urugan, pakai jenggot. Hi. Tuh, aki-aki berdebat kan. Kocak. Ya. Malah berdebat dia. Bahas-bahas debat ini. Udah itu ya. Coba samain dulu itu. Duduk, duduk, duduk. Doang kita mau terawih, BG. Coba dulu duduk. Lu duduk dulu Pak Badja. Ngapa? Tuh kan, mirip caleg gagal lu bertiga. Aku pakai dong meja gua. Sial banget bocah-bocah kemarin aja gua terawih. Suwe banget. Bukan terawih, awal, tengah, akhir, lebaran. Mantap, bro. Gurih. Udah ngopi lagi lah lanjut. Ah, kopinya habis, lemes gua rasanya. Aduh. Parah banget tuh, Teng, ledekin gua. Gua pakai baju dah. Lu lagian kayak bocah partai bertiga, mirip banget bajunya, merah semua. Ya, tapi ono. Sih, tapi. Ya, tapi ngomong-ngomong, itu dia tua-tua bukan nyontoin ya? Tahu, orang mah udah tua mencontohkan yang baik dan benar, ini mah nongkrong, orang terawih juga. Iya tuh. Makanya ya. Ayo ntar kita telat bikin sholat isya. Saya tadi ceramahnya bagus juga ya, Bang Itu, Mubalik ya. Bang Haji, emang bagus banget dia kalau ceramah ya. Apa memang ceramahnya tadi? Lu tahu Apa, sih? Deng? Wah, tawan pada denger ini. Tapi gue demen sih nih, bulan puasa begini anak muda pada ke masjid. Iya. Biasanya mah buset, masjid isinya aki-aki semuanya. Gue Jet, doang Bang paling Haji, muda. Kalau mau tahu aja mah. Dia sholatnya witir doang. Buset, lu kemana emang? Kagak bisa banget lu. Ngumpet di WC. Buset. Soalnya mah terawih nih, witir mah ntar aja pas kita tahajud. Iya, gitu. Dia mah witir doang parah ya. Ah, Ah, bisa banget lu sih. jangan-jangan lu juga kali nemenin. Kagak. Gua Nih. ngeliatin doang, ngintip. Ngomong-ngomong, temen lu satu lagi kagak ada ini. Siapa Bang Haji? Si Ole. Lah iya sih dia, oleh kagak kelihatan ya. Ih, tadi kan sore sama lu, Teng. Ya lu gimana sih, kan temen lu itu. Tadi mah bener sih dia sore sama gua. Terus kemana? Gak tahu, paling dia mah kekenyangan, habis suka. Oh iya, Kali, kali udah yang bocahnya ada makan mulu sih ya. ngajakin ngaji doang. Ayo Teng ke base camp dulu, BG. Ayolah, Bang Haji mau ikut gak? Ada kopinya enggak nih? Ada, base camp mah biasanya. Base camp berapa amat sih nih? Boleh dah. Buset, base camp sih serem amat. Lah, oleh itu masih di situ, Bang. Astagfirullahalazim. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Ini temen lu enaknya diapain nih? Waduh. Lah gimana kalau kita ngajiin aja deh Bang Haji? Ngaji deh, bacain yasin aja. Yasin nih. Ya udah, ya. Bisa meninggal itu dikit lagi ya. Coba udah gede kayak bagong tidur aja. Sit, lampu hidupin dulu, Sit. Biar terang ini, gelap banget ini base camp. Ngajiin aja yuk. Yaudah, yuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka minal mursalin. Allah. Ngajin lu, Le. Lah emang apa gua diajin? Lalu kan dari tadi tidur di mari yang bisa berjohor. Johor, emang ini jam berapa? Buset, lu longok no. Buset, 8:30 ini ya. Iya. Gua belum buka lagi. Bang, apa Le? Lu puasa tidur aja. Makanya Bang Haji nggak dengerin Pak Ustadz ceramah sih. Makanya kalau Pak Ustadz lagi ceramah jangan sampai gerbang doang, masuk ke dalam. Kata Pak Ustadz, tidur itu ibadah. Ya nggak, Teng? Bener. Gue udah tidur lama banget nih, Teng. Pahala gue udah banyak banget. Udah kagak ketampung dah pokoknya. Kayak apaan? Kayak gunung Uhud. Bisa banget lu. Perang kali, Le. Besok lu panggul dah pahala gua. Lu karungin banyak banget. Wah, kagak sanggup gua itu mah. Jadi gini Le, bener emang puasa itu tidur di bulan puasa itu ibadah. Tapi itu harus dijeda-jeda, sejam-sejam, sejam tidur, sejam ibadah. Kayak ibadah kayak puasa, ngaji, sholat. Ini mah asar lewat, maghrib lewat, isya lewat, tarawih juga lewat, sampai buka puasa juga lewat. Gimana itu? Lu dengerinnya gimana sih? Salah pemahaman mulu, udah sila kagak bisa lagi. Oh, jadi begitu. Berarti ibadah saya sia-sia dong ini. Saya udah tidur udah lama banget dari tadi. Terus bagaimana ini Bang Haji? Ah, udah asem. Bukan sia-sia lagi, tapi dosa coy. Lu udah ninggalin sholat. Lu belum buka puasa nih sekarang? Yaudah, minum dulu, Teng. Ambilin air, Teng. Buat air, Teng. Iya. Nih, Bang Haji nih. Nih, minum nih. Tuh, biar seger. Biar seger. Udah pulang lu. Malu udah masak lu. Kita kayak Kagak ada tampunan makan. ini Bang Haji, siram-siram. Mau lagi nih kurang nih. Tuh. Biar seger. Ampun, pulang-pulang, mau udah masak no. Halo, ah. Gimana sih temen lu berdua? Yang begitu dia mah. Lagi bulan puasa orang mah perbanyak. Udah sono pulang lu ngapain sih di sini? Malah tidur aja, yo. Ngapain lagi tuh? Apa yang dicari? Nah, sendal kita mana ini ya? Sisa saat kagak ada sama sekali. Lah, kagak tahu. Tuh sendal tuh satu tuh. Buset, Teng, lu ngerjain gua mulu lu. Tuh, gua aja lagi bawa-bawa. Lu lagi mana mau? Sono. Suwe banget nih, udah pahala kagak dapet. Cipratin Bang Haji. Buka ketinggalan, kagak semenggah banget nih hari. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Jangan ini. Seru aja. Ini mau aja gelas. Tadi kopi mau. Ini sono ada kopi. Ini gua ketemu dia pulang terawih apa mau terawih?